Kulumbeca Taute Busno, Tini and Noron Dipok and Itaman YouTube channel Taute Busong, Tini Hainaron Tani, Balakan Naku Taman Kokron to Chapai Taute Busong, one of us in Tripurani Kokronobo, Balakano, Udamudam Sao, Tini Borok, Balakano, Dukokosto, Klaiza, or Dukokostoni, Bahaka Yak Kaknai, Obrotuino, Angorno, Salbacano, Shabu Shaklayu, take Kubama leaders Neta Ronobo, Kisa, Naikuli Himna Nibagoi, Busango, Uri Borono, Bahaka Chubaiman, Overhero Tuibang, Shakleka, Kazagawa Kubama Kuri, Ampusa Kuri, Chugia Nukung, no Cook Kuri. Aba hairono buchubadi aboni bisingo regani rangmaya kubama jagani call phaimani thagya regani rangni bepari mang kisa saklai de hinoi ano roz kubama borok ano call khayui saklai tongkha aboni bagoi ang oregani rangmaya kuri borok ja obo hairono ma saklayu kebo tairok tawan sukdi tei Lamani khobor to abo tabo kubama leaders rok imui tongo samung khai tongo lama jamachak jafarijak asramui tongo ni ya priseka joto neta MLA montri aboni bisingo EM CM nini joto no edisini EM rokbu ya prisejak ake abono tui samung choli tongo oje tabuni SHIKLA ROK drugs nungui berai tongmani kubama baksa BA chief porijak BCom pass khaijak rok kubama baksa degree najak pointo job khaya 4-5 bosor rok tongha 6 bosor rok bekar 10 bosor rok bekar drugs na hoi guri tongmani obo hai rok belagi chaya ang bo hai rok koinai baksa kubama je nursing rok phanu porijak kai Judin Tripura norok salary koma hakai job khaibu Tripura kuno lab mai hangkai Bangalore phaidi norok komse kom 8 ro hoite 20-25,000 income khaimanu norok Bangalore phaiang bai contact khaipedi Bangalore bu kobama hospital rogo job khaimanu norok nurse ni age tabu kobama bekar senior rok nonai rok kobama chakri to ria edisi hapang buri maya age state ni hapang buri maya government rok kai ribu abo asok kobama bekar ni bisingoi 100-200 doksi judinu job ri tongkhai asok sara Tripura gonangoi kobama Potik Bosorono, Hazare, Pass Khai Asuitongo, Boa Heke Tiprasa, Kusuko Kaiman Nai Abro Buwan Sutai, Abuni Bagono Asugui Tongyawui, Jotono Janjan Lamanana Kaidi, Kobamo Father Hastero, Bubagra job night tongo, over high job nan chai di, Tabuk Nornuk na China Rogo, Nini Germany Rogo, Kobamo Borok Tangu Tongo, Disi Hapang no Hite, work by contact Kaidi, Norok, contact Khai, Ajago job Plangi Tongo, Norok Kai Lag, Derlag, Dulag Zoratui, job Naimanu, but job ni salary of night tongo Manu, over high, Yapri, Romjaka, Norok Judino, job Kainan Musumkai, contact Kaidi, ADC Hapang Sinis EM Komal Kolai Songbai contact Khai norok jogajog nadi ake norok dokten thangui job rok nai man nai tei baksa thangna musingya Bangalore hapang rogo Hyderabad oba hai rogo job khaina musungkai contact khaimano angbai bu ang screen number rijak norok contact khayoi o jaga rogo bu kobama hospital tongo Narayana hospital lokuni koto job khaibana o jaga rogo bu contact visit bu khaimano norok ni jamu sungmani public sector private company rogo oba haikai ok banchi drop job khaiman ainu bekar tagyawoi job rok khayoi Agugui manu, buini bosong ni borok kubama wa haikaino sara bisyawono aganangoi pirjagoi samung khayoi choli tongo. Age chini borok bu samung no ma khainai buini seleng phan ma khainai baksa sawo nijini hawo se buini borok phai segina wai nungkhai tabu khari buini hawo si samung khainan thangnai nei baksa sin boroni bisingono rok obo hai huskani molo kok sarangnai sarugui tongo. Takte buksong awai huskani molok prok sarok lai sung pitchungnani kri boba hekai thinango sung banchi thangnai apno buma wan suktai kubangma borok father haster rogo thangai baksa hotel logo samung khayu kubangma job rok khai tonguyu security guard rok khai tong khaitu boroni bohok banchi drop rok khaitu khain nangu Tripura habok jotoni robot bagan kri jotoni samung kri Tripura habo ebosor robot tongnai aboni kunu guarantee kri robot ni red bubariya dambariya kubangma borok ano call khai usaka o robot ni red dog bariya agu asuk komi sitong piro kento bari mani nukjagya ake Tiprasa no boba heke puthana nai kyongkha abo kunu saimaliya leaders song ni kokai song lama ani ni rega chana ni Bahakai balti thaisa jamil chara thaisa ni bagoi politics khaya chini nahar mungkai Tripura land ni sanai busai tongo kaisano dabi Tripura land song ITF ni general secretary sapon department ni khuktai nukha bini interview o ki Tripura land ni dabi Tripura land abo cholin tongnai tabuk je 125 ni je salaimani ba territorial council TC rok 2026 nisimikai chalongnai lagongnai obo BJP ni rinani himanchi aipanu boro juden rikai nanai hini sabo kai 2013 okai rifemani CPM rok abono gururi rohoro nalia obo hai koktomarok sungkhnao ake jai hok tabuk Tripura mothani bu ACCOR rok khaimani tau pointo implement ungsugya ko borok ni kok salai tong dilliwo tau pointo kokong khirako norno abo ilarang hakai ang saklai rinai Tripura mothabo judino ria angkai edisini food ni sikangno jeba mungsa BJP bai kaklai mano obo hai kokto matau te buksong
belake wana ma singchaksin Tiprasa rok tamni bagoi state government by thoki jagi tong nini central politics party BJP phanungka CPM phanungka Congress phanungka boron usin Tripura khai bisi strong ba boron kong numa sau tamni bagoi thongka abo sung buwan chana nango sung Tiprasa rok sung thansa kroi sung sak by sak no kong chukjak layu sak by sak no haime salai layu abuni bagoi no obo hai sung divide tung layoi kak layoi suno thong thok jagoi tong taukte busong abuni bagoi noro buwan chukdi shikla rok norok drugs nung yawoi kaisa jekono samungo bells tongdi job rok nanan khaidi public sector phan job nadi noro contact visit to buman thogo noro kom salary phan nadi turuk turuk nai samung khai abnan khaidi apon chuak nungmani o pechi chalai mani nini drugs na laimani abo hai no stop khaidi bondo khai noro sango abnan chai tongdi angke no haime sanan musingya kuno leaders no bo haime sanan musingya noro ko bo haike sango agugui samung khaidi haike si sin Tiprasa kaham nai bukhuk khoroksa ano phone kaisa ka bo 10-12 বছর টকা বেকার ত্রিপুরা কোনো জব সারো গিয়া ত্রিপুরা কোনো জব মায়া আজ ভ্যাকেন্সি ফাইমান বো জব ফাইমান বো আবো যতন বরং বরংমাং সেগি নাই খিবাই অব হাই কোকটমা আবুনি বাগৈ জুং তামো খাইমান চিনি এদিসি হাপাং রক সাঙ্গো বো হাইকাই ইয়া প্রিসেনো অবরং সাকলাইনানি বাগৈ সামানি বাগৈ আংটিনি নরং থানি যতন প্রস্তাব তুবুখা আনি কক পিরজাক ফানু নরক ওয়ানসুমান চাইতকদি যে জায়গা ববো কক কুবুই সয়ং জাখা নরক কমেন্টস খাই সাকলাইদি tei job nangkai norok Bangalore hai rogo job khai manu amai bu contact khai manu norok boba hai qualification tong obo hai over system in job mannai public sector no job rimanu government nile ang rimaya ake norok amai contact khai di tei Tripura ni khetre judino finance musung kai ba phai job khai be manu na Tripura on khai na inkai Tripura salary kom 5000 10000 rok ni bisingo norok khai na khai tong manu Tripura bu nas rogo public sector rogo job khai manu kubanga nursing poriwoi asugui tong sini bor rok kentu job maya obono sanani bagoi si tini nong thane ang phaikugo ege jung Naiching laijak kubanga leaders neta rok Delhi o thangjak Delhi ni positive kok rok sopai ke norong ang saklai rinai dotinu tei bisi kok bang riawoi takte busang rok kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jotono no khulung baikha